Erispoe zo anavet mat èl mab Nevenoe, anvet tad ar vro get romant-teler an 19vet kantved. Mes n'eo ket cheun nemet un dra-sen, pandet gwir ema bet Erispoe roue chetañ rouanteler Brer alchen. Padal ne ouiemp ket kaladra a-ziàr Erispoe. Mes èl-just n'hellan ket lakaat ur gaoj àrnezhoñ hep komz ag e dad da jetañ. E penn jetañ un ervet kantved ema un darn vrasañ ag Europa dindan beli ur Garolinjidi. Charlez Veur hag e vab Loeiz an Deol Harilaer eus soñjat deuet bout heritourion impalaerion roman hag e roulennan tailhoù get un tiriadoù bet dindan beli Rom. Ha Brer en o mesk. Met n'eo ket ur per eus soñjar ar Vretoned, arruet a Vrer-Veur hag aozet e rouantelerioù bihan. Un tailho-se eus zigasa berr etre an div vro, betek krouain Marz Brer, un tiriad skurzer meret get ur Franked. Marz Brer eugloka get tiriadoù tro Roazhon ha Naoned. E erkant triwer etre ret ur roue Morvan, roue ar Vretoned, get Loeiz an Deol, mab Charlez Veur, roue ar Franked hag impalaer. Loeiz e anvay ur Breton hag un noblañs el leuriad aveit asurañ stabilted ur vro. Neve Noe un anie, ha ne ouiam ket tambet a ven eta. Mes pe varva Loeiz an Deol e erkant da ouigen e arrua Charlez Vouel i vap e penn kornog un impalaerier anvet Francis ur Ornog. Dasparain ura Nevenoe ha trerain ura e emgann Ballon. Charlez Vouel hag en doe isprizet arme ar Vretoned en doe kaset nebeut-tre a soudardet. Un trer-se a zo ur souezhadenn vras ha Charlez ranka gobir get un Nevenoe galloudek bras. Sinet eo ur peur hag ur bade triblé. Ur per e brofita de rarundud kar un odo zo taget get ur vikinget. Hag ur breuzeul get roue ar Franked e groga endro. Nevenoe e gera ar Marsbrer hag Angers de Heul hag ur Mans. I tchenderiel get i int e arrua Nevenoe e Vendôme, er Bos. E l'air ma verva e erkant unan a entrant surwal hag un doare natrel. Get i varv e chanja ur rempouez, ha Charlez fota dehon profitain hag un darvoud-se. Mes ur minour en deus Nevenoe hag eus zo Erispoe. Ar dro tregont vlee pe verva i dad. Ha ne teu i gunan, bout zo i gender salaun be disavet eu jet Nevenoe. Charlez Vouel e voda ur bagad braz hag e groga jet un emgann. Ne vo teu ispriziot ur Vretonet un eil jouer. Erispoe e gaza i soudardet d'ur ur Franket hag ur Saxonet renet jet Charlez. E Jean Gland e Bro Roazhon en em gava un div arme. Ma oe be ballon un emgannetch, cheuteu aze un emgann a bouez bras. 3D e bada un emgann. Ur Vretonet e emblija o maregerer skañ hag o barregerioù i ban en gwef avet distabilat o enebourion. Ur Franket e dora o falañsañ ha jet ur spont de grogaene e krogon de Benfolain. Rankain ura Charlez Vouel terrel chuit. Ur Franket a zo lac'het pe laket de brizonidi jet ur Vretonet. Treret en deus Erispoe de vat ha rediet e Charlez Vouel de Varata. Sinede ur feur emglao peur etre ur Breton hag ur Frank, Erispoe i tenain gounit. Yon e adkava ur veli ar Brerizel, elidad, ha kontrol ur Mars Brer hor pense. A dreistol e veroet ar oueioù roue de Erispoe jet Charlez Vouel hag anavede el roue Brer. El skrivet ba feur emglev e ranka Erispoe fiain un drederen hag un tiriad digenderv Salaun. Salaun eus an eus un de vout el ueliat ur rouanteler ar l'air ur roue. Sur a oa le anaoue ur Vretonet Erispoe, el o roue deja. El ur roue Morvan, pe i dad Nevenoe. Mais bremañ ima anaouet jet roue ar Franket, jet un iliz ha jet rar un aotrouion aral. Un tameuch el peve anaouet ur vro jet un onu quoi. Un titl za da vout ererer, da lâret eo e releiñ en treuzkas d'e vugale ha krouañ un tiegezh. Mes e resaoa en ur gurunenn a-berzh Charlez e asanta da vout gwaz ha leañ fealded. Rouanteler Brer vez ur seurt bez-rouanteler a-bar rouanteler Frañsi, a-bar impalaerier Karolingat. Ur mell tra eo memes tra krouañ ur rouanteler nevez, setu un tiegezh nevez a raint de vonarkier Brer rar ur galloudoù ar he zouaroù. Oc'hpenn-se en deus Erispoe ur minour deja, pandet juir ema dimeiet de Varmoeg hag o deus daou grouedur, ur paotr anvet Conan hag ur plac'h nevet cheu Rouderbut hag Yann. Hag el roue neuze en deus Erispoe labour. Okupen mat eo jet tagadennoù ur vikinged bar vro. Gobir a ra en aliañs jet Sidrik, ur penn-viking aveit stourm doc'h ur vikinged staliet e border Liger. Met a-benn ar fin e ya Sidrik jet ur vikinged arall hag e pilhont Naoned hag un tro àr droioù. Met ne teu Erispoe hig-unan e renañ ur vro. Àr ur serr akta beus sinet jeton el roue, eus poar anezhe a zo bet chen sinet jet Salaun. Pouezus chenañ e Salaun er rouanteler nevez-se. E-pad ur blead chetan e seblanta tremen mat un traoù etreze. Met ar lec'h e ya un darempred etre un daou genderv de fall. E R100 630 ema ur poent Torain pe fiansa roue ar Franked Charlez Vouel i vap de ver Erispoe. Avec Erispoe e vez uhel a droar i renk pandet juir e vez bar famil ur Garolin Gidi hag en deue assurance ur peur padus jet ur Franked. Hag avec Charlez Vouel e vez kas un tamuch a ralodou brer i dan iveli. Marsen ne blijatche un afersen de Salaun. A Marsen jet un naon e vez beret iveli. Ne ziskleriatche Salaun ur brezeul de Erispoe. Mais prientain ra un tolstad jet aotrouion aral. A chete e fin erkant ser a entrant, Salaun e daga Erispoe. Kiner gava repu ba un iliz, Marsen e talansak, a Salaun en drouglara a un notaire. A ben neuzen non ne chemui rouderbut a Gonan, ma Erispoe. Marsen i ma beut drouglara de eux. Men ne yat cheu un ichtwerse de du strategier Charles Vouel a krogen ora endro ur brezel etre brer hag ur frankut. Salaun euse yo e de voutan avet roue ble a war goude bout achtenet ur rouanteler divent iuelan. Droug fen un ichtwer, droug laret vo Salaun eue e erkant poarzek a triugen en un irien kasseut jet paskoueten a guroan goaz mer Erispoe. Erispoe, chetan roue brer, en deus laket disparidad de rouanteler. Mes i choazo politik en eus digaset kudennoù diabar, ur per en eus atizet ur rouant e mes ki aotrouion. N'en deus cheut gelet jamais lakat di lignez de badain e pen brer. Ur rouanteler neue flam ne arzet cheut d'ur gwaz kri war krib ur vikinget e fin ur ranvet se lan a chanjamantau.